Кызласовтың адынан Черсығы үгірінжің музейді культуры пазы үгірідік проекті тоғынча, аның қостыры мұндағы тоғынжылар Хакасиядағы ал ғорытарының керін палғыл стыдырғы күстіншелер. Едепінгі күнді ағбын асқыз паза ағбын беттер аймақтарының чөптезі кеділді. Мында иң үйткін Сағым Республика кеніндегі үгірдік учерженелерілі қайыншалар. Көзімге Ағбындағы Антошқа ұлғын садының палары, бүйін Асқыз поселіктағы Ағбындағы Чибіргі Пизінші школының үгірінжелеріне пазы ХГУ-ның студенттеріне Хакас тілінің теремек нымықты тұрқыс бірділер. Шетін қымырғым, шүрегімді істек бұтыруын кішіш палылар қажынтадыр тілін шоқчылар. Әдей шүрек үрінші шүрек, что палылар пілшілер нөйімі татадыр тілінің. Хоть уларга арпылшын, улар все равно шухчылар, хадеду продвижение пыршта псахне малардан, аж нога юрнгас. Бұл мақтығылы керекті Антошқа ұлғын садының тоғынжылары Людмила Варыгина, Елена Шорлакова, паза Ирина Пузакова темініп сығарғанар. Оларға кішік артистерінің қады ХГУ-ның паза музейінің тоғынжылары тадылық сайықтарының арлыстық грамматылар жетіргенар. Орыс балажықтар е тадырдин ақшоқтанжылар. А біздің тадыр балалар бар. Где еще кто не жил? Логовой неме алдан килгенер рахнеместе. Унта дарлар прямо. Пельбинжер неме дар сарчин, неме дар чалама. Где все ста дардин так пельбинжер. Именно за анжам вот она мунда орс палачахтар я. Пост пстинтельнан еще кто нганнар угашахс. Мында ойындардың басқа музейді айды екіға ке сөбірі субботызы тіп программызы тоқынша. Хазинді пабайжалар паларына қады музейзер келіп қостапчалар пазай тойдың шағырға үгірінчелер.